Nai tong nai khajane taku bukuk song. Norna haino hai lam sogo. Kesrang ni hook bar senelo. Tini haino hai te kaisa video ketal nong ni buskang ang tubui fai pika. Obo. Norna ang tini tak buskang mo punuk nai. Zai thailik. Sung jotono buthai hamjago. Abuni bisingo no. Sung tini zai thailik. Bahike kai. Sung bahike buthai kebang man. Abuni norong ni buskang ang tini sai khnari nai te punuk nai. Abuni yagolo. Tau nai di. Sung mo zai thailik kai mani. Puilano sung mo tau kai. Ha matan kha. Mo tau sini ha tan mani. Kuthuk food kainoi hengkai sini warmani omohai kayoi sini food kai tham khaya khunoi sung mohai ka hakor sogoya khunoi mohai kai nagrakha abunia golo sung ta puila sin jai thailik kainan hengka kaino sini hakor no mohai khaya khunoi food kaini kuthuk tei warmani khai food kai tham khaya khunoi sung mohai kai babai buri khai mohai kai sogoi nagrakha abonia golo khaino sini ko mo thalik bursa sung sogoya khonoi najagya go mo thalik bursa no sung tabu kai phunuk nai abonia golo khaino sini ungkoni bagoi sung thalik kaina bagoi hakor lona bagoi sini mohai kai muski Sufruya khonoi subu khlai tonijak mohai kai musuk bikhi mohai kai sufruya khonoi subu khai tonijak mo hakoro loya khonoi tolawo sung mohai kai kainai abuni agolo naidi iko sung mohai kai hakor kotor makhai sok mani yagolo khai sung mohai kai khonoi hakor kuthuk kai chogoi tonioi omohai kai o jagao moi khutungni sini je hamya bukur amohai bebak no sung o jaga rungoi toniya khonoi sungmono olokhai khasam khakai o jagao sung kai khakai sini belai no je sabu phangphano tor thaniwo phanmano iko tabu sung mohai kai muski te ha no mohai kai sapuluya khonoi sung mohai kai ha subu kai tani nakha tabu sung o jagao man khake puila ni sini no kufur eba orowo man khake chundi gungri omohai kai sung romde 200 gram eba 300 gram suk chundi gungri sung orowo sapuliya khonoi kai khakai tebo kaham tamla hingka kai jirok romphai mayani bagai ke sung tabuk iko mohai kai ya phang sinmo sung o thalik no sung mohai kai ya khunoi sini ha gungri khaijak muski sapuljak omohai te man khakai sundui sapulya khunoi sung mohai kai sini thalik jai thalik busano sung mohai kai hakor kuar khaya khunoi kai khake sung kebang khai omohai kai motor ya khunoi sini dakti no buthai bo kolom nai te omohai kai dakti bo khai sung mono ya phangrang na ni bagai mohai kai ya khunoi babai burui no kafugi ya khunoi ya phangno kara khairi nai te amon ya glo mohai kai sini kudal bai khai ya khunoi chung mohai kai ang mono hano babai guri no mohai kai yakonoi sogo yakonoi ya phang sakao debang no ha rungui mohai kai sung riwi nai mohai kai tidakti bo thai nai naidi ikomo tabuk sini thailik kai paikha abun yagolo kai sini mo thailik iko hati kaisa eba hati kainoi omohai maya golokhai sini thali bu ya phangra gaya khonoi mohai kai rotomu ya khonoi kesrangai phaisinai
abo yagolo khai tal tham rong khakai mohai kai sini thali bufang tori logo yakhunui buthai thaina bagai sikla sasawi phaika mohai kai bulai rok bayang bayang khlai yakhunui boro boro ungui mohai kai robogui phaika aboni yagolo khai mo naidi tal thamni yagolo tal burui rok ungmani yagolo khai no sini mo thalik bufang jai thalik bufang tori logui bo sikla sawi yakhunui mohai kai yakhunui blai bara ung phaisinai afur kai no mohai kai sini buthai butang okhor phaika mohai kai butang mohai kai naithok kai butang okhor jak mokhai muikhon mokhai muikhon mokhai buthai mohai kai yakhunui thali kothor kothor kai kotor kotor khai mohai kai okhori phayu mohai kai sini thailik okhori yakhunui tom rongui phaika tei logio tongo mo muikhon hikai khadana taku bufuk song norokno mono ang bahai kai noron buskango ang phunuka sini jaithalik bahai kai chungkai khakai kabang khai sin nog no phungo buthai man tei norongni ongko nukhungo kebo kaya kuni sakthari yakunui mohai kaya kunui buthai butang mang khakai amuno ani jotoni silai jajak mani tei norongno ang koijago ani mo channel no subscribe khaya khumka kai ketal hingkai norongno subscribe kaina bagai koijago tei bell icon no bell tamna ni bagai norongno ang koyu tei taku buku kising sak salai songno kabang kai share khaidi tei comments tongkhakai comment box o norok sunghormano hambai